rŏng lŏn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh, drei ƀuh hruê anei si ngă snăn Yuăn klin ñu rŭng răng snăn. Ya klei ñu rŭng răng, snăn yơh klei rŭng răng ñu lĕ. Ñu tlĕ mhiă lŏn ala djuê ana Đêga, ñu bi mdjiê mnuih knhâo bruă Đêga snăn. Tơl anei ñu rŭng jŏng. Ih lăng ih. Lŏn ala djuê ana Đêga, amâo lŏ mâo kơ Đêga ôh. Leh mnuih knhâo bruă Đêga, drei ƀuh ñu bi mdjiê jih leh. Ih ƀuh yơh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng năm 76 77 leh ñu bi mdjiê, anăn jing bác sĩ Khĕ, khóa 2 trường Đại học Tây Nguyên. Msĕ snăn, drei ƀuh ênguôt snăk kơ bruă. Ya ngă, ñu huĭ snăk djuê ana drei knhâo, djuê ana drei thâo. Kyuadah ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei dưi ñu, djŏ mơ̆. Leh anăn mâo klei dưi, ñu huĭ snăk. Anăn ñu bi mdjiê. Leh ñu bi mdjiê ñu mă jih lŏn ala djuê drei, snăn lah. Snăn yơh, leh Khĕ, tui si kâo thâo jing yang êtel lĕ, giám đốc nông trường cao su 30 tháng 4, nao hriăm ti Nhật, wĭt ti Nhật mtam djiê. Ñu brei họp, leh họp ñu bi ñao, leh ñao 10 giờ đêm ñu brei gơ̆ wĭt yơh trŭt deh din gơ̆ brei kơ nao wĭt. Gơ̆ wĭt yơh wĭt jăk hŏ, wĭt jăk hŏ, ñu klei leh ƀăng blŭng ti lan dih. Ti krĭng ƀuôn Dlung, ƀuôn anăn dih ƀuôn Briu ñu klei leh gơ̆ êlan kua anôk săn čưng bŏ. Nao guah gơ̆ ƀuh ôh, wĭt măt anăn gơ̆ mtiao yơh sŏk ti ƀăng anăn klă jih deh din. Joh kuê dŏk gơ̆ djiê yơh. Snăn. Anăn yơh si jing msĕ si snăn, amâo mâo jing ôh, Yuăn klin ngă kơ djuê ana Đêga, drei ƀuh ênguôt snăk tuai. Snăn hruê anei hlei bi mdjiê, djiê êmiêt knul mlan 3, 20 tháng 3, 2026, snăn. Leh anăn lu mnuih Canada. Drei ƀuh Y Muan Y Ñuôl leh, Y Thim Ƀuôn Yă, mùng 7 tháng 10 2022, bi mdjiê Y Thim Ƀuôn Yă. Giám đốc bảo tàng tỉnh Đắk Lắk, snăn. Y Muan Y Ñuôl jing nghệ sĩ nhân dân ưu tú, djiê djiê tăm yơh Yuăn ngă, snăn. Anăn yơh, drei bi hmăng snăk kơ djuê ana drei. Si drei klei drei bi hmăng, drei čiăng kơ drei thâo bi mguôp jing sa, ƀiădah mâo. Mâo. Si ih thâo mâo mâo, hmei ƀă ala čar Thái Lan bi ngă găp. Lu ih pul, lu phe phái, leh anăn lĕ ngă ih drao tăng găp. Kâo tuôm lač 26 tháng 9 2025. Kâo leh ƀă lư, djŏ ih drao, hlăm kphê mnăm, hlăm êa mnăm ti ƀăng len. Djuê ban, djuê mlô ngă. Snăn, hruê anei lĕ lŏ djŏ sa čô mnuih dơ̆ng mơh jing, ayŏng adei Jarai kâo amâo lač anăn ôh. Blei ƀung, blei êa ƀung, blei bánh mì ñu mâo êngoh yơh, ruă yơh, nao khăm yơh, mâo dưi dôk. Snăn găp ñu lač, ih djŏ ih drao arăng yơh, tăk snăn, kơ lĕ ih mĭn lah. Ih si msĕ kâo anei. Snăn lah kơ pula. Anăn yơh, si thâo bi mguôp snăn. Si thâo jing mơ̆ snăn. Amâo thâo jing ôh, leh truh ti čar Mi dih. Blŭ ĭt asăp, ăl ngêñ mưč mač msĕ si krêñ kơ Ama Lư, leh anăn kơ kâo. Amâo thâo jing ôh lah. Jing lĕ ti čar Mi ñu mâo lu ih pul mdê mdê mơh. Nă snăn. Snăn kơ pula. Tơ anei msĕ mơh. Anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ih pul kâo, tơmô anh A, kâo čang lu mnuih tĭng kơ kâo mơh, kâo tranh giành ñu pia. Ih pul anh B čang lu mnuih tĭng kơ ñu, bi mhiă yơh. Bi mhiă yơh. Amâo thâo ôh ih pul anăn dưi nao hŏ dŭn ai, amâo thâo ôh ih pul anăn dưi ngă bruă, amâo thâo ôh. Tŭ bi mhiă yơh jing. Ih ƀuh yơh, snăn. Bi mhiă yơh, bi mhiă mnuih. Drei ƀuh, dih čang kơ lu tĭng dih, dih. Sĕ kan čim bi mbha anei yơh kơ. Dih kâo čang lu tĭng kơ anôk kâo mơh, ƀuăt čim, ih čang lu tĭng kơ anôk ih mơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk, amâo mâo thâo klei bi mguôp ôh, knhal tuč knŏng djiê mang. Ih ƀuh yơh, si kâo pia djiê mang. Ăt dôk nao tơ anei gơ̆ dậm chân tại chỗ, leh bi mĭn hlei arăng čang djiê arăng djiê, hlei arăng čang mă arăng mă. Drei lĕ trŭn bi msao. Ih ƀuh yơh, snăn lah, kâo ƀuh snăn. Snăn lah. Anăn yơh, drei ƀuh, djuê ana drei mơ̆ng đưm dih, amâo mâo klei dưi ôh. Mơ̆ng đưm dih, amâo mâo klei tŭ ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, kâo ƀuh hŏ sa čô amiêt kâo amâo lač anăn ôh. Kơ klei duih, ñu duih, kơ ană mục sư lĕ. Bi hlă duih, ñu blŭ ñu mduôn leh. Năng mă Ama Lư tăm pah ñu, kâo dê kâo mkrang. Mâo mnuih ngêñ ih dĭ mĭ ma yơh jing. Mduôn leh ñu thâo blŭ duih. Snăn lah, mjăk ôh dơ̆ng lăng. Ih ƀuh yơh. Bi kâo dê kâo mčang ôh, kâo čăn hĕ, čăn, čăn hĕ jing kriêp, tlaih lŏ mâo ôh jing. Ăt lŏ mâo mơ̆ ñu blŭ kơ arăng kơ lĕ ñu mơĭt asăp dŏ kâo anăn kơ arăng lĕ. Snăn lah. Anăn mnuih đa anăn hre drei pơčăm. Gơ̆ mlŏ ar ư ôh jing ih ƀuh. Klei dưi lĕ drei ƀuh snei, tơ anei, kâo thâo arăng. Jing klei dưi ti čar Siam anei lĕ, hăng UN. Mơ̆ hmâo pô dih pô dih ôh. Tơdah UN phưi ih, sĕt rơbuh hlơi ñu phưi mơ̆n kuñ ih wĭt yơh. Tơdah kơtang arăng tố cáo ih ti Việt Nam dih, arăng lum, arăng lu, arăng lač ih, rơma čô ih, 10 čô ih, 100 čô ih, 1000 čô ih, jing lĕ, laih yơh, ih kơnơ̆ng đuaĭ nao, mơ̆ hmâo dưi ôh, mơ̆ hmâo dưi ôh, snăn lah. Anŭn si ih thâo kơnang mơ̆ snăn, mơ̆ thâo kơnang ôh, diñu mơ̆ thâo kơnang ôh. Ƀing mơ̆ kơnang lĕ, ñu ăl kơ ih, kâo tuôm blŭ yơh. Kâo pô jing thâo kơ bruă arăng ba wĭt Y Quynh. Jing arăng hưn hrĕ. Snăn lah, điêt prŏng ih mơ̆ng wang kâo thâo yơh. Arăng lač mlan năm anŭn, ti anôk jak krư̆ Y Quynh ah. Ih mơ̆ kâo snăn. Thanh Hóa hĕ. Gia Trung hĕ. Kâo ngŏng dôk kơ suh ih wa kăn lŏ thâo lĕ. Ih ƀat kăn lŏ thâo lĕ. Lô ia lač. Ui. Ba wĭt anai lŏ hơdip mơ̆ hĕ. Mơ̆ dah ai, mơ̆ dah jing Y Quynh kơnul 18 thŭn wĭt sang ƀat djai. Kâo tŭ mĭn yơh mơ̆ hmâo lŏ hơdip ôh. Kâo lač kơnơ̆ng tơ ih ba đuaĭ wĕ, mơ̆ dưi ba wĭt ôh, mơ̆ dưi ba wĭt ôh, ba wĭt mơ̆ lŏ jing mơnuih ôh yơh cộng sản ngă. Mơ̆ dưi ôh lah, mơ̆ dưi ôh, dŭn ai mơ̆ hmâo can thiệp ôh. Krăp kâo nao tuôm hmâo mơ̆. Kâo iâu mơ̆. Biă tač tuôm hmâo kâo. Lĕ hơi mơ̆ hơi. Hmâo ôh jak miêt ah, hmâo ti anai ôh kơnơ̆ng ñu ruă. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ñu ruă đôč hmâo ti anai ôh. Dŭn ai mbĭt, jak. Ñu không hề hay biết. Kâo lu ia lah. Snăn lah. Lĕ cuối cùng jĕ ñu dơ̆ng wĭt, kâo lŏ tuôm, kâo lŏ ih mơ̆. Mơ̆ wĭt ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ dih gơ̆ mơ̆ thâo ôh mơ̆ ñu. Anŭn snăn lah. Pô dih pô thâo yơh. Truh ti hrơi ñu wĭt ngày 28 tháng 11 2025. Wĭt laih yơh, arăng lač, phát wĕ, phát đi wĕ, wĭt laih yơh. Lĕ luč ƀiă lăng, arăng mă ba wĭt lĕ mrâo anai. Kâo dôk yơh. Kâo blŭ tơlơi anai, kâo ƀuh tơlơi kâo krĕ, kâo mơ̆ ƀuh ôh. Ƀing kâo mơ̆ blŭ anai thâo luč wĕ, kâo blŭ yơh. Lĕ kâo blŭ truh kơ ngày 23 tháng 12, lĕ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng Thái Lan, tlê kơ kâo yơh. Y Sôl, sơnai mơ̆ ñu mă Y Sôl, ñu mơdah yơh. Ƀing anai si ngă ih lač. Ba wĭt lĕ, ƀing ta si ngă mơ̆ ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng Mi lŏ. Ih mơ̆ kâo tăm yơh, ƀuah kâo tăm yơh. Hmei hmâo mơnuih lah. Jơ̆ng ngăn hmei mbĭt hŏng cộng sản lah. Mơ̆ ƀuh ôh lah, si ngă tơlơi ih blŭ. Ih ƀuh yơh, ƀuah kâo yơh, kâo lač. Ih čang kơ thâo hă. Anai microphone ih blŭ hŏng pô anai. Ô, dah snăn sĭt yơh, ñu lač. Sa, dưi kâo lač. Dua hrơi mŭt tơ sang anai. Ih ƀuh yơh, kâo lač ih kơ blang biă anai. Hrơi anai, arăng ih mŭt lĕ ñu, Liên Hiệp Quốc tơ anai ih mŭt. Mơ̆ ƀuh ôh, Việt Nam mơ̆ tuôm ñăn ôh. Ih mŭt Thái, Thái lač hmei ba wĭt tơ Việt Nam anai. Đấy. Tơ anai kơ blang, tơ anai arăng tŭ họp yơh. Arăng jing phung dŏ lawyer Mi lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dôk lŏ, luật sư dôk lŏ. Krip, truh, biă tlâo hrơi ƀuh yơh, ti Việt Nam, nĕ. Ih ƀuh yơh. Việt Nam, ñu lač kơ kâo brei lŏ blŭ wĭt, Y Quynh ka ba wĭt ôh. Kâo mơ̆ thâo blŭ ôh, kâo lač tơ ih blŭ ih pô. Snăn lah. Anŭn yơh snăn jing tơlơi jing miêt wa drei. Thâo mă ƀuah, thâo mă ăl, amâo mâo thâo klă sĭt ôh. Ƀing kâo pô arăng hưn yơh, 28 wĭt yơh blŭ wĕ. Ih blŭ yơh. Leh ƀuh. Kâo thâo yơh, jing ƀuh leh. 11 mông mlam. Hưn hrĕ, ƀuh leh yơh. Ih đăm phát đi ôh, tơ anai đăm dăp ñu, tơ anai lĕ lŏ rŏ đuaĭ tơkăn. Snăn lah kơ pơla. Anŭn yơh, kâo ƀuh djuai ania drei, thâo mă kơnơ̆ng ƀuah, thâo mă kơnơ̆ng ăl, snăn mơ̆ hrơi anai. Mơ̆ mâo tơlơi čang rơmang. Thâo mă bi mă, thâo mă bi krĕng, thâo mă bi ăl đôč yơh. Dơ̆m anŭn yơh, drei ƀuh ih ngă. Mơ̆ mâo tơlơi bi mguôp, mơ̆ mâo tơlơi sa ai ôh, kơnơ̆ng sa ai, tơdah ih mơ̆ răng kơnơ̆ng ih djai mơtam. Kâo anai, ñu kăp djai lu blư̆ yơh. Dôk huă yơh hrơi dơ̆ng iâu năm năm phê mơ̆n. Mơnuih iâu năm phê, tơ mâo guah tlam ih nao hŏ ñu yơh, sĭt suôr yơh, ayŏng adơi mă bruă mă thâo ih năm năm. Mơ̆ tuôm bĭt ñu, mơ̆ tuôm nao hŏ ñu gơ̆ ayŏng adơi iâu năm. Kâo lač kâo mơ̆ nao. Kâo mơ̆ nao. Hrĕ lah. Kâo lač huĭ kâo ăt nao nao ih. Ih ƀuh yơh. Iâu ih năm prăk ih brei. Ih nao anŭn ƀơi kâo lĕ kâo răng yơh, kơ ia drao Yuan kâo ƀuh yơh arăng ngă. Kâo blei ia kơ pô djă pô mnăm kơ pô kâo nao dôk tơ ƀan ăl kâo mơai. Kâo mơ̆ mâo mluk kơ ih ôh kâo lĕ. Kâo mơ̆ mâo čang djai kơ ia drao tơ ih ôh kâo lĕ. Kâo lĕ ñu pă snăn. Ih čang djai ih mơnăm, ih čang mă ih mă, ih djai ih pô dơ̆ng. Tơ̆ng kâo hưn hŏ găp hŏ mă lư hŏ mă sơ̆n. Ai kăn ƀuh lĕ yŏng ah, arăng pơdjai ih lah. Arăng jak ba ih nao ih drao lah. Snăn lah kơ pô lah. Anŭn yơh, djuai ana drơi răng ih dĭ mă. Mơ̆ luar, snăn. Anŭn yơh, jing djŏp mơta arăng hao, ih răng. Ih mơ̆ răng mơ̆ tui ôh. Ih mơ̆ răng mơ̆ tui ôh. Kơtang phĭt mơtam yơh ñu kăp. Pơdjai, kơtang phĭt mơtam yơh ñu kăp ngă, snăn lah. Anŭn yơh si srăng jing, si srăng jing ôh. Mơ̆ jing ôh djuai ana, mơ̆ klei jing ôh. Tơƀuh ih mơ̆ snăn, tơƀuh yơh. Snăn yơh, dŏ ƀuah đôč, dŏ krĕng đôč, dŏ ngêñ đôč, dŏ klei mkŏ mjing, klei bi sĭt, klei nao klă hŏng tun ai, klei thâo klă mơ̆ mâo ôh, tơdah ih hmư̆ klei ñu, ñu čang, ih ngă tui si ñu ktrâo, leh anŭn ñu kăp ngă đôč. Kâo mơ̆ thâo ôh kăn tuôm rai, tơm anŭn đôč ñu lač, mơ̆ng ñu brơi ngă, kơnơ̆ng ih djai đôč, ñu mơ̆ mâo ñu. Sa ñu dĭ ñu jing kơnuă, sĕ si kâo lač sa čô mơnuih. Djuai ania ñu, ñu hiu čur pơ Việt Nam dih tăm, ñu brơi Yuan pĭt đeh ôh ñu lač. Yơh ôh, leh arăng blŭ hŏ ñu pô anŭn ta đôč yơh. Joh gem bah jih Yuan tiêng. Đa djai, đa joh jơ̆ng, joh ngăn sĕ ƀôn sŭt ñu kơ. Pap snăn. Ñu lač, tơmô ñu ba, phao tuang bom kơnơ̆ng năm blah Yuan yơh. Mâo leh blŭ hŏ ñu lač klei kru, klei kđăl, klei kdơ̆ng, klei mă wĭt lŏn čar. Bloh djai, tơm bloh. Arăng čăm, arăng biêng, arăng thâo, arăng đŏk ñu mơ̆. Jing chứng tỏ ñu mật vụ cộng sản jing ƀuh yơh. Anŭn ih mơ̆ thâo tin ôh ih răng. Ih mơ̆ răng kơnơ̆ng djai, snăn lah. Anŭn yơh, drơi ƀuh djuai ana, drơi ih ƀuh snăn lah. Snăn brơi drơi răng, djŏp mơta arăng hao kơ djai hŏ, snăn. Snăn hruê anai pŏk hŏng klei hưn, pŏk hŏng klei rŭng răng, snăn Yuan pơdjai drơi dơ̆ng mơ̆ng đưm hŏng hruê anai, snăn drơi răng. Snăn, snăn yơh, drơi ƀuh hruê anai, ƀiădah hrăp ñu pơdjai ñu huĭ. Ñu huĭ drơi srăng pĭt mă lŏn čar drơi. Ñu huĭ Mi srăng đru drơi. Snăn Mi tơdah ai anai hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ñu đru tăm kơ luă. Snăn. Anŭn yơh cơ hội kơ drơi jing soh leh. Mông anai jing drơi ngă snei djŏ yơh jing mông êlâo djŏ snăn. Kơ ƀuh snăn. Snăn mông jơdeh lŏm jơm dai kơ mjăk lu. Kăp ƀing mơ̆ sang đŭng săp lu. Buôn Ma Thuột, Dak Lak News, đŭng.